Baibal kan rel hlan ah thla kan cam hmasa lai. Bawipa kan Pathian, tuzing caan ṭha caan sunglawi, nangmah biaknak ni, nangmah thangṭhatnak ni, Bawipa dam le lawm tein na kan phakter caah kan lawm tuk, na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa nangmah thangṭhatnak caan tampi kan hman hnu ah tu caan cu Bawipa na thawngṭha in hawikomhnak caan hman ding kan i timh tikah a thar in Bawipa kan in sawm ṭhan ko. Na Thiang Thlarau in Bawipa kan sinah kan telpi lo bikin kan rel hngami na bia hi thluachuahnak na pek ciami a si hmanh ah kan dihlak caah thar tein thluachuahnak nang kan pek piak law kan thinlung kan nunnak ah rian a ṭuan nakhnga kan rel tikah Bawipa nangmah aw nangmah ka in a chuakmi bantuk ah canter ko. Cun Bawipa kan chim tik zongah kan bawm Thiang Thlarau in kan chimnak thawngin Bawipa hi na bia nih in kan nun a kan sersiam khawh nakhnga kei na fapa zong ka bawm law a ngaitu na fanu na fapa dihlak nunnak zongah na Thiang Thlarau in phuak hram ko sawh tiah Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Theihternak ka tuah lio ah pakhat te ka hrelh sual i theihternak kan chap ta ka duhmi si tlangval Billy Ngun Cung hi ka van kan dir piak ta lo. Ani hi HB HBC khuai ah thutnak ah thu ko nain atu zing cu CBA si ti kha ka chim ka duh. Atu zing hla a sakmi kha CBA min in a sakmi si. Cu CBA si kan i lawm. Tuzing ah kan dihlak tein Pathian bia in thazaang thar la ṭhan hna usih law kan nunnak cio ah a kan sersiamtu hna ah hung cio hna usih tiah kai thim i Baibal cacang Matthai dal 20 le dal nganak dal 20 le dal nganak caang 14nak in rel ka duh nain a sau tuk deuh bak i a tawinak deuh tein ka rel lai i hleikuanak tu kan ka thawk lai. Matthai dal 20 le dal nga caang 19nak in a cungtlangpi cu sal pathum bianabia Caan saupi hnu ah khin a bawipa cu a ra tlung i a ra tlung ṭhan i an tangka hmannak kong kha felfai tein a tuahpi hna. Thong nga a hmumi sal kha a ra lut i a dang thong nga a rung pek. Aa thawh i, Bawipa, tangka thong nga na rak ka pek, atu cu zohhmanh, a dang thong nga zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha zumh awk tlak sal na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra law, ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Cun tangka thong hnih a pekmi kha a ra, a ra lut i, Bawipa, tangka thong hnih na rak ka pek, atu cu zohhmanh a dang thong hnih zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha zumh awk tlak, tangka tlawmte lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra law, ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Cun biathlam Biathlam dal hnih caang hra, Biathlam dal hnih caang hra a donghnak lei in ka rel lai. Thih tiangin ka cungah zumh awk tlak tein um ko, cun nunnak sui luchin kha kan pek lai. Thih tiangin ka cungah zumh awk tlak tein um ko. Tahan kan inn pawngah tar pahnih a fim pah ṭung, a hrut pah ṭungmi tar pahnih biahal a tam ngaimi minung pahnih ka neih hna i kai manh caan poah ah hin cun ka auh ka keh le kawhhran ka ṭhut hnawh i an duhmi bia paoh in ka hal. An ca khin cun mifim ngaingai khi ka lo. Voikhat cu ramthlo pa si tar pakhat cu ramthlo pa si a hung ka leng. Sia Cung hawi Pathian rian hi kum zeizat seh na ṭuan cang a ka ti. Anmah ramthlo holh bakin Kum 20 le kum thum bak ka ṭuan cang hi ka ti. E a ti rua lai ka ti a biahalmi kha a chuah kho rih lo. Zei bia hlah ka hal te hnga ti khan ka ruat i cu si cun kum 20 le kum thum Pathian rian na ṭuannak ah hin na lungre a thim bikmi pakhat kong ka chim a ka ti. Tar kan ti pat ah an biahal a pang ngai cu biahal kan thei ngai cu kum 20 le kum thum chung Pathian rian na ṭuannak ah hin zeidah har bik zeidah na lungre thei bikmi si ti a ka hal. Ka lu kai kheu, ka lu kai dom. Ulzang te khin ka lem kho lo. Rik hi hnu ni thum ah kal ṭhan te ka ti. E ti ve. Cu pa cu tarpa biahalnak cu saupi ka ruat, zung ka kai pa ka ruat, kei pa zong ka ruat, rawl kei pa zong ka ruat. Pastor kum 20 le kum thum ka ṭuannak chungah hin zei kha lungretheih awk bik i ka ruahmi si. Ka Khrihfabu Laimi zumtu hna lakah hin kum thum kum 20 le kum thum cu pastor ka ṭuannak hin zeidah ka lungre kai theih bik bik mi a si ti caan saupi ka ruat. Ni thum a si zanlei ah zung ka lawi an rak ka bawh an rak ka bawh an ka ti. Zung cun ka hung lawi i ka thil ka van i thleng ṭukṭak i ka hung ṭhu ka thaw fak nawn khin ka van chuah i cu cun kha a chim cang ka timi hna cu Laimi Pathian zumtu mi tampi zumh awk tlak lo zumtu kan tam tukmi hi ka lungre a thei tuk ka ti hna. Zumh awk tlak lomi zumtu kan tam tuk hi ka lungre a thei tuk tiah ka ti hna. Ah, phung kan chim tikah hin a cheukhat nih cun minung kan si kan ruahnak ai dan tuk cio hna caah a cheukhat nih ah cu pastor phungchim cu a va sual ve ti zong nan ka ruah men lai. Zeiti ṭha rak ka ruat ko a ruat mi zong nih si bak a ka timi zong na um lai ti ka zumh caah tuzing caan ah hin hi thawngṭha hi phung thawngṭha si theng a si theng lo zongah hi phungchim kai timnak si. Jesuh nih a zultu a kawhmi hna cu a zultu caah ai thimmi hna cu kan dihlak tein kan theihmi si ko kha. Ngatlai hna si. Peter te pawl, Jeim te pawl, Johan te pawl, zanchiar sur a vorhmi, nga umnak lawng tuaktan le sur lawng a thlopmi pawl zei tuaktan theng lo. Mathai te pawl ngunkhuai khawl mi tangka zeitin kha ka hmuh lai, mi tangka zeitin kha ka lak piak hna lai ti lawng ruatmi pawl. Tahan ah khin ka huatmi lakah ai telmi cu sipin pawl an si khah, sipin pawl an si le ka ngaithiam mu. Sipin rianṭuanmi nan um sual si le ka ngaithiam. Oi khat cu sipin pa a angki pawl lo therthawr pi khin a liang ka pi he kan inn hmai a hung lut le kan inn hmai tuk cu lut le pale ti le ingkhu nak balo le ka ting nga ko ba sai le ka ti o zu ni va ko ka ti cha ko mi si Man sipin nih kan inn pakhat hmanh hi zong nan tia zong hmang nan kan hui piak lomi thingpei pakhat zong a saknak nan i thawh lo. Thisen din khat zong nan i thawh ṭung lo. Na thluachuah phun cu nong ka ko kan in kan si. Le hei chim duhmi cu hlan lio hun phui khual pawl zong nih hoi an rak fuat hna lai ti ka zum. Atu keimah nih ka fuat tuk hna bantuk in an rak fuat ṭheo hna lai ti ka zum. Sipin pawl an ti hna lo. Le kei ti duhmi cu Jesuh nih a zultu rak kawh hna zong ah hin khi mibu aa phun zei huaha si theng lo khi rak kawh hna. Le hi kaw hna i an tuanbia kan hei rel lengmang tik le hi ti mitthlam kan hei conh ve hna tikah vancung pennak ti a cawnpiak lengmang mi hna zong hi an lung a fiang kho bal lo. Ca zong cawng huaha ve lomi, nga lawng tlai sur tlek lawng a thlop ve mi program. Mi tangka zeitin dah kei la ti zong a ruat pengmi cu vancung pennak ti cawnpiak lengmang zong hi a ca theih a har ngai lai ka zong. Le oi kha cu Jesuh nih a cawnpiak i kha vancung pennak, vancung pennak ti kan cawnpiak lengmang mi hna hi kha ngai u ṭha tein kan chimh hna lai. Nan fiang ko lai. Oi khat cu khualtlawng pa, khualtlawn ai thawh i ai thawh lai ah a sal pathum kha a kawh hna i pakhat kha thong nga a pek i pakhat kha thong thum a pek i pakhat kha thong khat thong hnih a pek i pakhat kha thong khat a pek. Khual va tlawng a hong tlun tikah thong nga pekmi pa nih a dang thong nga in chaw rak le rak ṭuan ve i Bawipa fialmi rian hi ka Bawipa nih tuah ka timi rian hi ka Bawipa nih a ka fialmi rian hi zeitluk in dah ka tlamtlinter lai ti kha a rak i zuam i chaw a rak ret i zumh awk tlak tein a miakmi te zong i hlem lo tein thong nga vun chuahpi i a bawipa ai lawm tuk i ra law ka lunglawmhnak i hrawm a ti. Thong li a pekmi pa zong cu ti ṭhiamṭhiam thong khat a pekmi pa tu nih cun zumh awk tlak lo na bawipa kha mi khep kha mi hrokhawl na si caah na ka sik lai ti ka phang i na dang ka pekmi kha khur ah ka rak khum i na dang thong khat ka chuahpi tiah a ti. Jesuh chim duhmi ah hin vancung pennak vancung pennak kan ti lengmang mi ah hin zumhtlak sinak Pathian kan zumhnak hi zumhtlak sinak ai telnak kong kha a chim duh caah hi bianabia a chim duh a si. Kan umnak hmun in Halkha kan khuapi kong kan theih zungzal. Chinland Post te hna cun zeidang zeidang in tuchan cu internet chan si caah internet in nan konglam kan theih peng hna. Halkha hi crusade tuah le camping tuah le Pathian thawngṭha bia phuannak a tamnak ngaingai a tam ngaingai nak hmun a si ti cu kan rak theih pengmi a si. Kan i lawm. Pathian nan zumhnak le nan ṭhannak kong zong kan theih tikah kan i lawm. Pathian kan zumhnak ah zumhtlak tein Pathian fialmi rian Pathian nih a kan siter duhmi nunnak ah kan nun hi tuzing caan ah Laimi zumtu tampi nih kan herh ko ti ka hmuh caah tuzing caan cu bia cu kan chim a si. A ruang cu kum thong nih le kum 15 March April thla ah khuahlun biakinn luhnak le CACC khawmpi kan tuah i US lei in kan pale mi tampi an hung tlung. Kan khawmpi an kan zawh. Kir lei ah US in a hung kan tlawngmi kan pa pakhat kan sinah CBA kan motor ai cit ve i kan sinah a tlung ve i lamtluan ah bia kan ruah. Lamtluan ah bia kan ruah i CBC USA ah cun Khrihfabu kan karh lengmang i tu hi 97 kan karh cang ti lunglawm ngai khin a kan chimh. Kei cheu kan ti cu mi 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 biahal pang ka si. Tulai tan hna bantuk khan fim huaha tuk lo mi biahal duh ngai ka si. Siapa, ziah cuticun CBC USA ram ah Khrihfabu nan karh, Delhi lei in refugee, Malay lei in refugee ti bantuk maw Kawlram zong in maw refugee tampi an rat khawh caah cuticun CBC USA ram ah Khrihfabu nan karh zei ruang ah ti kha ka hal i ka hal ning si lo tuk in a kan leh cu. CBC USA ram ah cun Pathian rianṭuantu pastor te kan lung ai rual lo i Khrihfabu pakhat ah rian kan ṭuan kho lo i Khrihfabu pakhat chungah hmunkhat ah rian kan ṭuan khawh lo caah CBC USA ram ah Khrihfabu kan karhnak a si tiah a chim. Aw, Pathian rianṭuantu hi cutin maw kan si? Pastor te hi cutin maw kan si? Lahkhah ei duh ah Khrihfabu pakhat va dirh men, pakhat va chuahpi men. Pawcawmnak ruang cuticun Pathian rian kan ṭuan ti ka ruah tikah ka lungre a thei ve, keimah lungre a thei ve. Zumh awk tlak sal ṭha kan ti cuahmah lio ah hin zoh a A herh ngaingaimi cu nihin Pathian rianṭuantu pastor te thawngṭha chimtu evangelist kan timi hna hi Pathian hmai le Khrihfabu hmai ah zumh awk kan tlak tlak lo ti nihin Laimi kan dirhmun ah cun a ha ngai cang lo tiah ka ruah. Van nolh deuh ka duh. Tuzing cu a fah deuh ko zong si le pastor te le Pathian rianṭuantu nih ruat deuh usih ti ka duh caah a si. Voikhat cu Metta Daman magazine timi MBC nih an chuahmi magazine khi ka hei cah ve i ka hei rel ve i cu ahcun Metta Daman magazine i cahmai pakhat ah cartoon Laiholh cun muiṭawn an hun suaimi ka hmuh. Cucun a cahmai ah cun a cung cem te ah hin tin oh saya a lu si di ti an ṭial i a tang ah hin cabuai pahnih an suai i hika lei cabuai ah hin Miupaw a tin lo ah pastor ṭuan a duhmi nih siohlua van chia u ti kha an suai i hika lei cabuai cu a ke khi tiah nawn in an suai i siohlua cu cha khawh chung cha sang khawh chung sang in an suai. Catlap hika lei hi ahcun cabuai pakhat an van suai ve i khuate i pastor a ṭuan duhmi paoh nih hika lei ah hin Siohlua van chia u ti kha an suai i siohlua cu pahnih thum te khi a suai. Oh, pastor kan lung pastor kan sining hi hi dah e a si ti kha cu nih cun kan nunnak hi tampi kan tuan. Laimi Pathian kan zumhnak ah kan siangbawi ding hna nih Hlanlio kan nu le kan pa hna nih an rak kan ṭhithruai ning kha ka cuan ṭhan, ka zoh ṭhan, keimah theih tawk, keimah hngalh tawk in. Nihin ni hi dirhmun ah hin maw, hi dirhmun an chuak te lai, hi dirhmun ah an si te lai tiah hlanlio kan nu le kan pa nih khan hitin maw an rak kan cawnpiak hna ti ruah caan tampi um. Cucaah cun nihin ni ah Laimi kan nunnak ah ruah ngai kan hmuhmi cu Pathian kan zumhnak ah hin zumhtlak kan si maw? Kawl holh chim ahcun titsa kan ngei maw? Titsa sihsih in Pathian nih kan zum maw? Ti hi kei cu pastor kum 20 le kum thum ka ṭuannak ah cu nih cun ka nunnak ah hna ka hnawh ngaingai. Hna ka hnawh ngaingai. Nihin ni tiang zong hin hna ka hnawh ngaingai. Pastor te zong kan tla maw? Nihin evangelist zong awk kan tla maw? Pathian rianṭuantu, hmai ah kalmi tukhaltu, turun a hruaitu hi zumh kan tla maw ti hi keimah thawk in hna a hnawhtu taktak si ti tuzing ah chim ka duh. A luanciami kum thong hnih le kum hnih in kum thong hnih le kum riat karlak ah khan Tahan Salem Baptist Church timi ah khin church pastor ka ṭuan. Cu ka ṭuan lio ahcun voikhat cu khoika ram in dek si Khrihfabu pakhat an ra i Tahan ah khin kan bu i nan luh ahcun ting thum kan in pek hna lai ti bu an rak sawm. Le voikhat cu kanmah Khrihfabu chung bakin chungkhar pathum an ummi chung chungkhar pathum cu an ra i ka sinah kha pastor pa si kan ti hnga a ruah zia thiam ko zing kan ei awk zan kan ei awk pei kan har fam cu kan khuasak kan tin tuknak ahcun pei kan har fam cu ting thum an kan pek ahcun saupi nunnak ah kan hmang ko lai caah kan ti le na ngaihchia bak hlah. Bu dang ah kan in ṭhial ko, bu dang ah kan in ṭhial tak ko lai hi tiah an hung ka ti. Voikhatnak ah cun ka thlauh hna, ah a ṭha lai lo um ko, poi lo cu ka ti hna. Sinain nungak an ruat lengmang i tingthum van pek i khuasak tintuknak i serem ding khua van sak zong cu an duh ve sila cu an kan chuah tak. E thlakhat thlahnih hrawng um ah khin tlangval pawl mino pawl ai capo deuhmi nih an Khrihfabu min ah tingthum bu an sak hna. Tingthum Khrihfabu an ti hna. Kei chim duhmi cu nihin Laimi Pathian kan zumhnak hi zeihmanh an hnin maw, a hrawh aw, zeihmanh nih a vaivuanh awk a si lo nain kan biakmi kan Pathian zeizong vialte tuah khotu Pathian, thluachuahnak vialte ngeitu Pathian ti kan zumh ko nain nihin Laimi zumtu mi tampi kan zumhnak cu thil tampi nih a hnin khawh, a hrawh khawh, a vaivuanh khawh. Ka hei ruah tawnmi cu Lairam ah Baptist Khrihfabu lawng a rak um ko nain nihin ni ah rel cawk lo zei ruangah dah Khrihfabu dang a tam ti ka ruah tikah keimah nih phi kei chuah ve mi cu zumh awk tlak lo a fek lomi zumtu, a dirhmun a fek lomi, mah dirhmun hmanh ai fiang lomi, a zumhmi Pathian hmanh fiang tein a hngal lomi Khrihfa kan tam tuk caah si tiin a phi ka chuah. Bu te nang nih thei hna seh thinhang sual hnga dah maw? Cung hu piak piak thang lo tuk in ka ti sual hnga dah mah nak ka piak thar deuh. Siangbawi te le hlan lio kan pa le nih hin thil ṭhalo kan cawnpiak lo ee. Pathian kong he a hmaan lo kan cawnpiak lo cu. Pathian kong hi tik te hmaan te kan rak kan cawnpiak mi kha zumh awk tlak lo zumtu kan tam tuk caah dawh nihin ni bu vialte kan i ṭhen i Lairam ah hi tluk in Khrihfabu a tamnak hi si cu. A donghnak ah ting thum bu cu cu. Cu dirhmun ah Laimi kan dir tikah hin nu le pa hna kan ruah awk ah a herh ngaingai cangmi si ti tuzing caan ah hin van chim ta ka duhmi a si. Kum thong hnih le kum hlei li lio ah sorry kum thong hnih le kum hlei thum lio ah CBA ah Bible conference kan tuah i cu Bible conference ah cun cawnpiaktu ah TABCGS Reverend Dr. Zathat kan sawm. Zeidah kan cawnpiak hna lai? Nangmah nih ṭha na ti paoh si ko seh, nangmah nih na kan siaherhmi, nangmah nih hi Laimi ca, a bik in Kawlrawn Laimi ca na kan siaherhmi hong kan cawnpiak ko tiah kan rak ti i a kan cawnpiakmi a tlangpi cu nihin Laimi zumhnak zohṭhannak ti khi a tlangpi a tar i a kan cawnpiak. Midang tampi nihnih chung a kan cawnpiakmi lakah kai cinkenmi ka philh khawh bak lomi a cung ngelcel i cinken ti zong cu mi nih an ka ti lai tiah ka ruat ko nain a philh ka philh khawh lomi cu hlan lio ah cun pastor te le evangelist pawl hi Mi nih ra u, ra u rak kan cawnpiak u, Pathian bia hong kan chim u, crusade hong kan tuahpiak u, camping hong kan tuahpiak u tiah sawmmi, kawhmi, mi nih herhmi an rak si. A luanciami kum hra, kum thei ngai lawng ah khan cun ra u, Pathian bia kan cawnpiak u, Bawipa zanriah kan pe u, tinṭan kan pe u, thawngṭha kan chim u tiah pastor te le evangelist hi mi nih herhmi an rak si. Kan fanu, kan fapa hna US in phan, Australia phan, Canada phan, Europe an phan, tangka tortor in thi deng in kuli an ṭuan i zan it lo, chun din lo in kuli an ṭuan i tangka zeimawzat an nei ti kan hngalh le cangka in internet dawr ah kal riangmang in a thli tein van ka sawm ve u, crusade tuah van ka sawm u, camping tuah van ka sawm u tiah catial hmangmi pastor evangelist kan si. Cucu daw Bible conference a kan cawnpiakmi ah kai chingchiah ngaimi si cu. Mineng ka thla bak. Cu bia cu ka philh. Hlan. lio ah mi nih herhmi, mi nih upatmi, mi nih tlaihchanmi, mi nih dawtmi kha nihin ni ahcun mi tangah i dor tein van ka sawl ve u, van ka ko ve u. An i i tinhmi tu khi cu ka chim ngam ti lo. Zei ruangah dah US ka lan duh, zei ruangah dah Europe ka lan duh, zei ruangah dah Australia ka lan duh ti cu cu a si lomi ka chim sual cun ka palh sual lai caah. Cucacun dawtmi nu le pa u le nau hna, phungchim saupi ka thiam lem lo kei cu phungchim sau zuamnak um sel Dallas ka tlaih peng hnga. Phungchim saupi cu nanmah zong nan nan ṭhut a sauh cang caah tawi tein tuzing caan tuzing caan ah chim ka duhmi cu nihin Laimi Pathian kan zumhnak ah hin Vancung pennak zongah hin zumhtlak lo nu zumhtlak lo pa cu zeidek an lawh te lai Jesuh ti a si. Zumhnak ah ai sai tukmi tangka ti zong hi va per mai cu bantuk ti zong hi kal mai va lam thulnak le va kui thulnak a va tam deuhnak zong hi va kal mai. Ka zumhmi ka Pathian nih zeizong vialte tuah khotu, van le vawlei zeizong vialte sertu, thluachuahnak vialte a nei i thisen in a ka khamtu ti Pathian kan zumhmi felfai te i zumh lo i duhnak paoh i a per i duhnak paoh i a phanmi zumh awk tlak lo zumtu hi vancung pennak ah teh kan phan hnga maw ti ka ruat. Cucaah cun zumhtlak sal ṭha, thih tiang zumhtlak sal ṭha, Pathian kha fek tein ai tlaihmi, hlanlio kan pu kan pa hna nih kan siangbawi te hna an kan cawnpiakmi kan Pathian kha fek tein ai tlaih i zumhtlak tein a nungmi Laimi Khrihfa kan sinak ah tuzing caan ah hin nan sinah siaherh ngai in chim ka duhmi a si. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.